Alhou she, mikukuhomqo, nongu kümtsü lo Palm Sunday kükümgha petha küsajelo ani. Ishi no, nongu no pütüta kibo lono Alhou sasü kuposho akeu lo, Alhou tsa hipau ikhonye nongu lo küsaje ani. Luke akedo 19, aro 36 lono 42 kutomo juni. Hiye akimthe pinyedo hipau ye, Jisü Khristo no ajekipi shi Apu Alhou lo ikuchekeu tsala, eno pau kutukulu pephe piye keu süchedo ke. Pano Jerusalem lo iloghi kelo, thosü lo nguno alau shi, timiqo no pa sasü, eno hiye akiqi kije aghi iloghi pe püani. Tiye, Khristo no akiqheu küka ithulu vekeu, pephe piye ghi aye penye ghi ke kumoe. Ikemu, pa ye Messiah, akhokigheu eno külakishi kükau ke ipi ighi ke. Jisü Khristo ghenguno hipa ye ghila aghüzü ashekhau, ikemu ajekipi ghüzü ke. Pano pa kümlaqo ashe hove püzü, Apu Alhou lo woveni akeu, kutokughoi akeu süchedo ke. Kughou Jisü Khristo no Jerusalem lo iloghi keno, tilehi timi amqo ajeli kutomo ae. Khami no pa ye Rome kükakha khasüveni ye cheni ipi kümsü. Kütami no hiye khakhi pheveni keu jekipi ghüzü ke ipi pule. Kughengu, panongu ye Jisü no akümza pu kümla kutomo mla tsükeu ithulu pe pa akehu. Ikehu khami ye Jisü züu no upüzü, panongu kuphi pe alaghi lo khatsü. Eno alokivi lau no amsabo pighi pe ighamku, Alhou no kükau kümgha tsülo, khu Ampeu jelo no cheni keno ipi shekhe thuveke. Tilehi Pharisee miqo ye, timi aqo kitikhihu ghasüve penike Ampeu Jisü vilo pe. Kütsü chekeu, opepe chekemiqo ghasüvelo ipi. Ikemu Jisü no khochile keu ye, panongu no ino khoive namu, atu noqo no igha ipeghive nani ipi. Alhou timiqo, Alhou no ishi aküxü kaha keu thime kutolo ghi aküxü süghi tsü no, Jisü Khristo no Messiah ni khachile kulu ke ipi aye khapelo ithi toi lupe ke. Eno pulhoksü jeli keu pelamu ino khoi ngove pe monani ke ipi pitsü. Tisha ye, Khristo kimiye chekemiqo, nongu ye asüchedo hipau lo keu kümsü lo ani kea? Niu shilu kivi shilu küsa keu mu kihi külai mono, Alhou ye phi philono ningu kimiye eno ikhilo acheni. Tiye, Khristo no ningu sasü kütsükime pe akeu, eno ningu no kishi pa sasü kütsükime pe ani keno tipau vecheo no ke. Hi ni küxü lo ado khami ghenguli khino kumo ke, ikemu akeni Corinthian mi akedo 5 ajo 21 lono pikeu toi. Pa gholo küxü pe akeu lono, ningu ye Alhou kupuju lo Alhou mi kucho küsajelu peni ke ipi. Ni kukuhomqo, no ye asüchedo hi toi keu lo, keu khemi Alhou sasü kütsükime pe ani keno, no ghi ghutula ki kümsü chile julo. Ishi Palm Sunday hipau pini akeu lo, ningu tsaqi kümsü ruma sekepu ani. Jisü Khristo no Jerusalem lo iloghi kelo, aphughi ithulu no, ighono pamlo sakütüve no, Jerusalem kümsü qai. Kughengu panongu no hekipde küxü xü khave no, aphughi hu shi khuchupeve aghive ke. Küpülümiqo, Alhou ye kimiye kini Lhou kehu, pau timiqo no pana likhi pana küxü haküsa pu kishelo akelo. Jisü ye keu shiye pau timiqo ju mla qamo veni kea? Alhou ye pau timiqo pelo pahave peni keu pulo moe ipi, akiniu kükami akedo 13, ajo 23 lo apike. Tsaqi kümsü ruma sekepu ani ipi akeu ye hike. Jisü Khristo pelo, ni phughi no kibo jupe pamlo sakütüve pekevilo Alhou timiqo. Ikemu, o kibo lo eno ni phughi hipau lo jupukhu kelo, pamlo kiqi shilupe mo kesha? Alhou ye pütüta kibo lo, eno aqo aho lo, Khristo kibo kuchou shi, momu kuchou qo aho iqi phelu mlana, pütüta gho apulo lono, xüuve keu jupe pamlo sakütüve cheni keni. Tisha ye, ishi Palm Sunday hipau lo, Jisü Khristo no keu toi akhokigheu sheno Jerusalem lo iloghi keno, ningu ghi aküpülü khokigheu lono, asüchedo hi toi keu lo ni kibo hekütsüpe akeu lo, kümsü lono pove moni no lo, ikemu, akümtsa aküghüvü kükümsü pesü, nili khi nikibo lheju kithe ani nolo. Kughengu Mathi akedo 5, ajo 5 lono pike toi. Akümtsa aküghüvü mi kümüghae, kughengu Alhou no tsüni pipa keu mheghi panoqo no ithulu nani pe. Ningu Alhou tsa kükümgha hipau pe, ni mheghi shiluni. Ni kukuhoumiqo. Ado aghulo kino ningu ye achini kile cheu no kümtsa Alhou mla keu shi mla veno, pututa kibo lono kuposho aghi masa kepu shivai. Ikemu, ningu aküpülü xülo ye, nilo kümtsüve moni nolo, momu yengu ye lei, küghü kügha lei vepe kevilo. Ikemu atsala hipau no itaghi hukithe küthü shipüzü, Hosana ipi aküpülü sükhe kitheno, Alhou pütsa ani kene. Kughengu, Alhou no shi mla keu thime ye keu mu küha ke, Luke akedo 1 ajo 37 lono pe. Tisha ye, ishi atsala hipau lo, Jisü Khristo no Jerusalem lo ashekhau ghüzü, eno aje kipi ghüzü shighi, pau kükümgha pe, pa shou pükhu bepülü be akemiqo lo küsaje ighi lono, kükümgha putsü kehu toi. Ni phughi lo, eno no kibo lo ghi, Jisü Khristo kikimiye, alo ino keu, küla kishi kükümgha, lüthü kibo lo ghi, miche lupenike ipi, ikighini petsa ani. Hi inilo akemi kümtsü, Alhou no kümgha tsü peniu. Amen. Alhou she.